Bankada PLP iha Parlamentu Nasionál kestiona produtividade governu iha kada ministériu. Xefe bankada PLP iha Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, kestiona kona-ba produtividade governu iha kada ministériu, tanba tuir bankada PLP nia haree, kada tinan Parlamentu aprova orsamentu ho montante boot, maibé la iha rezultadu pozitivu ba dezenvolvimentu nasionál, no povu kontinua moris iha pobreza nia okos. Maria Angelina Sarmento hato'o kestaun ne'e ligadu ho diskusaun governu kona-ba Komité Revizaun Orsamentu tinan 2026, iha ne'ebé ministériu barak husu orsamentu adisionál ho montante boot, maske pursentu ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ki'ik liu. Ita haree ezemplu konkretu de'it, ligadu ho tau osan boot iha salárius e vencimentos, ne'ebé funsionáriu públiku agora besik ona to'o 70 mil, mas produtividade saida mak funsionáriu públiku sira kontribui ba dezenvolvimentu? La iha. Produtividade ne'ebé mak funsionáriu públiku sira kontribui ne'e maka, primeiru, hadau malu kadeira ho meza iha kantor. Segundu, komputadór ida ema na'in-tolu haat mak hadau malu lixu. Terseiru, to'o fim do ano, ministériu ida la iha rezultadu ne'ebé mak konkreta hodi hatudu dehan ita tau osan ida-ne'e, ita espeta atu prodús rezultadu hanesan ne'e. Ne'e la iha. I ita haree publisidade sira iha média sosiál, ministériu hotu-hotu ne'ebé maka husu adisionál, la'ós adisionál ba programa, maibé adisionál ba selu funsionárius kazuais. Que pena. Membru Komisaun C ne'e husu governu atu halo avaliasaun ba kada ministériu, nune'e wainhira identifika funsionáriu barak la iha produtividade, presiza hamenus hodi labele prejudika orsamentu Estadu. Ne'e hanesan ita ko'alia karik perusahaan rugi. Ema dehan perusahaan menampung nia akomoda traballadores barak, atu traballadores ne'e fó rezultadu ka fó benefísiu ba kompañia. O que acontece? Kompañia fó servisu barak ba traballadores, mas traballadores la fó rezultadu, halo kompañia rugi, kompañia la hetan, kompañia hetan prejudikadu boot ba osan ne'ebé mak tau ba traballadores sira. Entaun, kuandu akontese ona hanesan ne'e, traballadores sira tenke ezonera. Funsionáriu sira tenke ezonera, hamenus hodi halo avaliasaun. Haree ida ne'ebé mak iha produtividade, ida ne'ebé mak iha kriatividade hodi kontribui ba rezultadu, sira-ne'e mak ita tenke mantein, sira ne'ebé mak la iha produtividade, rezultadu la iha, hasai. Tanba daqui a 10 anos ita-nia osan la iha. Ita-nia osan kuandu la iha, ita atu fó sala ba sé? Ita fó sala ba sé? Ita labele fó sala ba ema ida, ita ida be governante ne'ebé mak lidera governasaun ida-ne'e, ita mak tenke hatene katak tempu ona atu hola desizaun. Ne'e situasaun krítiku, tenke brani hola desizaun. Daudaun ne'e ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 seidauk atinje pursentu 50, enkuantu ministériu balun nia ezekusaun foin atinje pursentu 20, maibé persentajen boot liu mak pagamentu saláriu ba funsionáriu sira, programa kapitál dezenvolvimentu no sira seluk pursentu ki'ik liu. Ekipa kobertura, GMN.